pajato pa 16 January 2026 lomwe ndi lachisanu lapitali kunali mwambo ku Phalombe uku. Mwambo umenewo unalitu wozala mitengo wa mchaka cha 2025-2026 season, ndipo pamwambo umenewo ameneno anali mlendo olemekezeka ndekuti ndi a Enoch Chihana omweno ndi second vice president. Ndipo zoyankhula zawo pamwambo umenewo zikonera kuti anapanga spark criticism makamakato amene anazayankhulapo nkhani yokhuzana ndi ndondomeko ya fertilizer osika mtengo. Tate ntionereko zimene anayankhula kenako tipitizeni nkhani. Ndiwo pano mpaka kongeresi out. Anthu aja alikwawo kwa mawo sopano aulima soya feterezaso kawamana. Ndiye ndifuna nene kuti anthu awa mboma naononga kwambiri. Ndiye nkhani ndifuna ndibwerepo kuti ndimalize. Boma tatenga amene mukuimbira azimayi pa boma tatenga. Koma ukawa amene muja ndikupeza kuti ndalama zakunja kulibe. Chabwino tamva komanso taona zimene anayankhula pamenepa. Kuyankhulatu kumeneko kukuoneka kuti pena pake kunasowa critical thinking mongatu mtsogoleri. Ndefunso nkumati ndi chifukwa chani pakubwera mawu ngati amenewa nkhanitu makosana ndionena kuti amene ndi mtsogoleri wa dziko, ndipo kupita kumenekoko anatumidwa ndi a president a Professor Arthur Peter Mutharika kuti akawayimira pamenepo. Nde mali max kapena zoyankhula ngati zimenezi zikuonesa kuti mtsogoleri umene ukuyendesa dziko patakale panopa ndi umene ukuyankhula zinthu ngati zimenezi zomweno ndi zosemphana ndi mmene kayendesedwe ka dziko kakuyenera kukhalira makamaka utsogoleri, potengera kuti function imeneyi ndi ya boma ndipo ndalama zimene zagwiritsidwa ntchito pamenepo ndekuti ndi ma resources a boma, misonkho ya Malawi. Nde samangoyenera kugwiritsa ntchito mawu ngati amenewa okhuzana za ndale komanso zimene zikuoneka kuti zikupereka kugawanisa mtundu wa Malawi makamaka pamene akuoneka kuti akupanga target chigawo chapakati. Chifukwa makosana tikasatira bwinobwino ndondomeko ya fertilizer otsika mtengo ikuoneka kuti ma beneficiaries anali ochepa, potengeranso ndi mmene mtsogoleri wa dziko amayankhulira makamaka ndi ma resources amene anapanga asembo. Nde kuyankhula ngati kumeneko potengeranso kwina kuti madera ambiri amakhala kudandaula ku Malawi kuti ndondomeko imeneyi imakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Pena kumapeza kuti zipangizo zimenezi sizikufika zokwanira bwinobwino si chigawo chapakati pokha komanso zigawo zina zakumwera uku komanso ku zigawo zakumpoto takhati kumvapo malipoti ngati amene kuti pali zovuta zina zimene zikukhuzana ndi ndondomeko imene khupira kuti ndi mmene amayankhulira mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika sangapereke uthenga ngati umenewo kuuza mtundu wa Malawi, chifukwa amaoneka kuti uthenga wawo umakhala omanga Malawi, otumikira nzika za dziko la Malawi. Nthawi zambiri amakhala akuyankhula zimene zikunena kuti anthu amene amavota sanavotere mbali imodzi yokha, komano zigawo zonse za dziko la Malawi zinavotera utsogoleri umenewo. Nde kuyankhula kumeneku kunangosowekera kulingalira bwinobwino kuchokera kwa amenewa a Enoch Chihana ngati mtsogoleri. Ndipo osatiratu zimenezi kukuoneka kuti kwabukano zoyankhula kwambiri kunjako. Tinaona kuti anthu ochuluka masamba amchezomo akhala kuzuzula kuti zimene zayankhulidwazo si zabwino. Makamaka magaya a kongresi nde ayankhula zambiri kwa basi pa nkhani imeneyi, komano chimeneno chatipasa chidwi kwambiri ndi chimeneno ayankhula a bungwe lija limadziwika kuti HRDC. Iwo watu akuoneranso kuti pa zimene anayankhula a Enoch Chihana ngati second vice president sizoneka mamake afuna kuti amenewa apepese makosana. Tinenetu zona pa kunena kuti a Enoch Chihana kupepesako ndi kuyenereka amene anditha kupanga withdraw mawu amene anayankhulawo, komano amene akumayasa yankhula zimene ngati amene a HRDC kodi ali ndi more grounds kuti azikayankhula zino ngati zimezi. Funso limene likubwera makapotengeranso ndi mmene apangira a HRDC pa zaka 5
pamene amatumikira dziko la Malawi a chipani cha Malawi Congress Party amene amasogolera a Lazarus Chakwera ndi timu yawo. Kodi bungwe limene linali kuti? Amenewa a HRDC sali pa position yabwino kumabwera kumazayankhula zinthu ngati zimenezi, chifukwa ndi zoyipa zambiri zimene zimachitika mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party zimeneto iwowa anangokhala chete chifukwa choti amadyerera maso anali ma beneficiaries a usogoleri umene wa chipani cha Malawi Congress Party. Sitikuziwa kuti inu mwene maganizo otani pa zimene ayankhula a Enoch Kanzinge ndi Chihana. Kodi akwena kupepesa ngati mene akuyankhulira amene a HRDC kapena AI, komanso ndi zolondola zimene anayankhula ngati mmodzi mwa akuluakulu amene akusogolera dziko la Malawi? Ngati maganizo amene walipo fotokozani comment section, koma molemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zimachitika ndati zitha kupezani mosavuta.